Atu i biaknak lei na ka halmi cu von ti ning law. Sa Cung Lian Hup zong nih a phisin ngam lomi zong ka ka phisin rua lai. Se se ma kha kha Reverend kan pastor Cung Lian Hup kha ma kha kha kan hal lai ka ti i mah hihi cu vei kan pa Van Lian pa na hal te a ṭha lai a ka ti. Okay. Scholar bia a si ruangah All a right. ti i mah ruangah cun tutan ah hin nangmah kan van halnak a si. Okay. All right. Ka theih vial cu hi si, ka theih dih lo mu, ka theih vial cu hi si. Pathian hi nu zong a si, pa zong a si. Pathian cu pa a si kan rak ti lengmang mi hi a tling lo. One sided khat lei kam lawnglawng a si ti a si. Le ma cucu a thoknak ngaingai cu feminine theology ti na ra. Feminine theology timi cu article vet pakhat an tialmi a min kha ho dik si cu. A article cu zeidah si tiah cun The Human Situation Feminine View timi a tial an tial bal. Mah cu nih cu 1967 hrawng a si rua chuak. Le mah khan nih khan vei feminine theology timi cu biatak tein a ṭanpi i nu nih Pathian kan timi kan zoh ning kan hmuh ning nu ca Pathian he zeitindah sullam a ngeih ting biatak tein an suinui. Le hi bantuk feminine view timi feminine theology timi khuahlan zongah a rak chimtu an um pah ṭheo ko. Sihmanhsehlaw tu ṭum 1960 hrawng in feminine theology a umnak hi vei a kum 30 hrawnghrang nung ma. Atu ahcun a dai pah cang. Sihmanhsehlaw mah kha theology kha ruah a hau ngaimi si. Pathian hi nu zong a si kho ko, pa zong a si kho ko timi kha ruah a haumi si. Sihmanh hitin kan ruah awk a si tiah ka ruah. Khrihfa nih mah cucu kan biahalmi si. Lawki nih kha khan an chim lai lo. Buddha bata zong na ruat lai lo. Hindu zong nih Muslim an ruat lai lo. A tam bik cu Khrihfa nih mah kha kan chim. Kan ruah awk si ve ko. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan zumh ning cu khuazei dah aa bunh ti ahcun Baibal a si. Baibal leng i kan kal a si ahcun Khrihfa zumhnak kan pial a fawite. Cun mah cu Baibal chung i a muru cu Bawi Jesuh Khrih si. Eh, Bawi Jesuh Khrih cu Biakam Hlun chung zongah Pathian bia, the word of God tiin a rak um cang i minung taksa in a rong sem i kan sinah biatak in kan sinah a um i velngeihnak he a khat i ti kha kan Baibal ca i kalpi ning cu si. Cucaah Khrihfa kan zumhnak ahcun Baibal le Jesuh loin um kho lo. Anmah pahnih kan pial a si ahcun kan zumhnak a pial tinak a si. Cucaah cun Baibal nih zei a ti tiah cun Pathian cu Pa in a chim lengmang. Le Mirang holh cu he ti lengmang si ko. She ti a um bal lo. Le sihmanhsehlaw Old Testament hrim ahcun New Testament zongah a um ṭheumi zei a si ti ahcun Pathian nih a minung hna sin i a dawtnak a velngeihnak khi nu character a langhnak caan tampi um ve ko. Le ma cuti a um ruangah khan nu si ti awk a ṭha lo. Bawi Jesuh Khrih nih thlacam a kan fialmi cu Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, vancung i a ummi kan Pa, tiin thlacam u a kan ti. Keimah le ka Pa cu pakhat kan si. Le cucaah cun Khrihfami kan zumhnak ah cun Pathian cu Pa ti peng a si. Ka Pa, Pathian, Nuthian kan ti bal lo. Ka nu kan ti bal lo. Bawi Jesuh Khrih zong nih a ti lo. Paul zong nih a ti lo. Le cucaah cun Khrihfa mi kan zumhnak ah cun nu zong a si, pa zong a si timi kha kan doctrine ah si kho lo. Kan zumhnak Khrih hrampi a si kho lo. Systematic theology a mi nan hi mak bantuk kha idea cu ti cun um dah kaw ti an tial a si ahcun phundang. Sihmanhsehlaw Khrihfa mi nih kan zumhnak tungtlangpi ah chiah khawh si lo. Bible nih a ti lo, Jesuh nih a ti lo. Le cucaah khatin tuchan ah a chimtu an um si ahcun chim ve ko hna seh, nan chim kho lo tinak nawl kan nei lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa mi kum thong hnih kan kalnak ah mah kha kha kan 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 zumhnak Khrih hrampi ah cang kho bal lo. Hmailei zong ah cang lai ti zumhnak ka nei lo. Sihmanhsehlaw zeicahdah vei hi a rak tlin lonak ve cu a si ti ahcun kan Bible ca hin vei kan Bible ca ṭialmi cu Judah mi an, an si cu mu tambik cu Old Testament, New Testament. Judah mi society ah hin patriarchal system si cu. Pa kha nawl an ngei tuk. Vei nih Abraham zong kha rak a nupi nih ka bawipa ti a rak ti bal cu. Le kha bantuk patriarchal ve society a rak simi caah an holh an ṭial zongah khan pa kha tampi a um ngaingai. Cucaah cun Pathian zong kha pa an chiahnak cu si lai ti ruahnak a um. Sihmanhsehlaw mah kha ti patriarchal society a si i Pathian kha pa ti kan ti peng ruangah atu ahhin a hmaan lo nu zong si kho timi kha Mirang hla ka ti a si ahcun too radical a cian tuk le Khrihfa mi nih kha bantuk cian tuk mi kha history kan zoh tikah kan pom kho bal lo. Le cucaah cun ruahnak phundang chuak hmanh sehlaw mah kha phundang ruahnak a chuakmi nih khan kan zumhnak tungtlangpi kha a phenh lai lo tiah ka ruah. A phenh lai lo. Khati khan a kal peng rih ko lai. Hmailei zongah Bible ca le Jesuh kan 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 hrihhrampi a si ahcun Fei patriarchal society a si caah ti cu ruahnak si a hmaan ve ko. Sihmanhsehlaw mah cu ruangah cun Bible i a hrihhrampi bik kan zumhnak tungtlangpi kha phelh awk si lo ka ti. A phelh kho fawn lai lo dah ka ti ko. Cu vial si seh la.